Kardom korte ingjir lapen labangso alam arjan kelang an atum aphan sitame neli ning kangsam pen nanglitum aphan suri suri ning kangsam, nening aklong pen nanglitum aphan kardom nangpacheklo, kardom kadokave aphanta, solangdo aphanta. To tangte pini chethan ponnang, kechethan ponnangji alam abang ke lahelo, neli ning kehang, mate neli nanglitum pen kachethan kangtung abang ke lahelo. Kecheng pen langdam lonang, klimsomar aphan alam le itum ba non ne arta ason ba nangli thakthak sitame arta kekomhek ba arta kejumhek pen ilitum raki ar ason kecho. Mate ekai along pen komantusi itum halaso araki ar kecho kechenglo ma? Koson pensi itum kecho kechenglo ma? Koson pensi itum kemong kechenglo ma? Koson pensi itum kejun kechenglo ma? Koson pensi ilitum, mate komantusi ilitum labangso kehingno keklem chenglo? Pulo tangte kechengsi alam ke lahelo. Ili bihek ahut, nemethang bihek ahut alam sitame lason, kethedung, ili pen akethe atumsi akibi atum aphan kejapon. Ili pen kachini atumsi akibi atum aphan kejapon. Kejapon alamthe abang ke lahelo. Bihek abangphu abang aphan sitame biri kesot, duma kesot, raki ar ason kesot, lasonsi ilitum thekponlong lapen rong rup arlo sitame ilitum chethekponlong lason ke. Nangli bihek ahut sitame ba neli bihek ahut sitame komane abang ke nangliphan ta nangsot hailo mane, komane abang ke neliphan ta nangsot hailo mane. Lapen ilitum jirpo angbong sitame lason. Choche puvoiphit sitame, junje puvoiphit sitame, mongme puvoiphit sitame, alangliphan force si pamongji, pachoji, pajunji. Ladak henlo kehingno. Ladak henlo kecheng. Ladak henlo ilitum raki ar ahormu kirim kecheng ladak henlo. Ilitum school ta dun thekthelang mene halabangso ahut. Puvoiphit sitame ilitum aphan nangkephangnoji itum suri suri armunglo. Halabangso ahut. Ilitum aphan nangkephangnoji atum suri suri armunglo. Lake ahok pen alamlo, nanglitum akai along ta lason tahailo bon, ba neli kai along ta lasonlo ako. Ilitum Karbi Anglong angbong, non aklimsomar atum aphan rong arlo, rup arlo ta lasonsi pinchonglo. Sarmar atum puvoiphit sitame, resomar atum puvoiphit sitame, resomar kethe atum puvoiphit sitame, lason. Kesar kikri atum anta ajahak atum ke lason. Anuttin aphan le neli kipu kali, kadokave aphan le neli kipu kali. Keklem abangphu, komatsi lason keklem ma, halabangso atum aphansi neli ethe thini alam kachethan pon kangtung. Lasi ili pen akibi aphan ke ilitum kemesensi kethan nangji ma, mate biri mongnon, hor junnon, duma chunnon pu tong ili kethan nangji ma? Isi alam nangli chodet, nangli jundet puvoiphit sitame ili pen akibi ba ili pen kaprek aphan ke ilitum japon nangnelo, lahai akehingno ahormu, akehingno pu ahormu nangli ta chini pame, neli ta chini pame. Chini puvoiphit sitame ilitum chodetlo, jundetlo. Ilitum cholo, junlo, hingno puvoiphit sitame. Hingno pu chini tang-et aphi le ilitum pen akibi, ba nangli pen akibi, klimsomar atum aphan kopisi kephalangno lang, kopisi kejapon nanglang lahai alamthe. Kepadok pon tha thara thaji. Hoti ko chuno. E ko lake dokpiklo. Duma ta dokpik lake thupik pi. Biri ta he ho. Isomong tha. Hoti ko. Lason lapu laben pu ansi pamongdetpo. Pajundetpo, pachodetpo. Anke isi alam chethan dam thulo na. Biri duma ho araki thepik. Lapen naki unlonglo pute kake, labangso keter kake. Lasi halabangso ahut kopilo osomar atum aphan ke kepadok thui abang ke hoti ko, i-om vele chodet na. Ho, arlung isi vele, along ve junlet na. Ho, eso ve ke mong phai phai na. Jo lason. Sitame la eso, la i-om, la ijoi, la arlung isi ajoine, akai dingpi, ekai dingpi, laso ahormu ting ne lo, laso ahormu pensi mo arnisi ke ipran adampo. Lasi, klimsomar atum aphan nangli thekte, jajidet nangji, lapen paklangkledet nangji, lahai aphuthak alam chethan-i det nangji. Cholo, Nangli cholo, neli cholo, dojoi nang. Klimsomar aphan japon nangnelo. Non si kethela, non ningkan 11 atum aphansi, lasonsi kejapon. Lake nangli rong arlo ta chethekpon longji. Nahok ta chethekpon longji, ilitum Karbi Anglong angbong. Labangso aputhak alam ke. Nangli jongsi ahok tinte puta nangli rong rup kejoi long mentu ma mentune ma. Lason doji. Ba nangli methang mata sotveklo thai mene, klimsomar atum ha. Hotiko mong den ho, hotiko jun den ho. Ho asa vele. Packet hormu. Konane danger chemical ladak do. Itip jongsi nangli kecholonglo, itip jongsi nangli kemonglonglo, itip jongsi nangli kejunlonglo pute labangso kopine kachi-o thuji aphan abangke lake un-elo. Tongtong ke un-elo. Non pini eso monglo. Adap ason pini eso monglo. Mo penapdik abangke soni nangmongpo. Penapdik si abangke sothom nangmongpo. Lasonsi hithi roi aphi ke nangmongbom. Keriji kalilo, kachekak onji kalilo. Athe kopi pusi eso vet kemong pen ta kopi pusi kachekak onde athe abangke lahenlo. Biri along kedo, aduma along a-chemical kedo, lake danger o, laso chemical ke lapen, laso chemical jongsi ining arlo, badi iphu along araki jongsi nangkelulonglo putangte, laso ahormu abangke ilitum chekak un-elo laso ahormu abangke. Laso ahormu nangdoverpo, mong ingtungverpo, jun ingtunglo, jun ingtungverpo, cho ingtungverpo laso ahormu. Pini om te penapdik omni, penapdik, pini om te penap omni, penap omni te penapdik omthom, lasonsi manpo, lasi ilitum Karbi Anglong angbong, isi matha dam-et te, kachingthur thekthedet adim ta ladak henlo, kacharli thekthedet adim ta lahenlo, ilitum kehingno dak adim ta ladak henlo. Athe, ilitum pen akleng, ilitum pen akethe, akeding atum sitame, ilitum aklimsomar atum aphan, kemesen atovar kejapon-o pu athai ilitum thekdam longle. Athe pangbar me lapen langdam me. Hithi along pusitame, kulat along pusitame, openly, majok aphanta pherere, majok aphanta chirere pin pensi ingsip phaiji. Ilitum nangli ahok tinte pulotangte nangli market along le dam pusitame, hithi along nangli dunlo, hithi rui pen itim hithi doji, labangso ahut dun sitame, nangli dede, neli dede, alangli dede, ekdom open. Ning hangling biri kemong, cigarette kemong, duma kardep, kove cho angtur par hang lahai si chethang rong. Anke laso ahut kopilo, hala market along ke nangli dede, neli dede. Kebi ta doji, kethi ta doji. Aklimsomar atum ta doji, okorjang arosomar doji, sarpi angton si monit doji. Hala aklimsomar sitame ilitum along nangthenglongpo. Ilitum sitame bang along thenglongpo, bang ta lason. O, kachiso, kove payar chok, ekdom cigarette sijin. Wow. Lason nangthenglongpo. Nangcharlidundetpo. Lasi ilitum methang chodet jundetlo, voiphit voisit tame ilitum cherepon nangji. Aklimsomar atum nangchinidundet nang ilitum kaphere ta do nangji. Aklimsomar atum aphan hingno dak nang pusitame ilitum pherepon nangji, chinipon nangji lasi. Public place along lahai ahormu ilitum use dani, use ilitum methang use voiphit sitame public place along ilitum lahai ahormu use dani lapen hem alongsi klimsomar do te ilitum hem along ma sitame lahai ahormu ilitum chepahelo chani. Choji pusitame, junji pusitame aso angtang pen lapen aron pen kedoji aphansi ilitum mathapon nangji. Ilitum pen jongsi hingno pulote ilitum pen aphi aklimsomar atum kopilo kemanpo ke. Ilitum jongsi biri mong horjunnon, duma chonon pu hekai rong pulotangte lapule biri mong horjunnon, duma chonon pu jongsi ilitum jongsi aklimsomar ilitum aphan akebi atum aphan ilitum lason jongsi than rong pulotangte nangkeleji apor ke kopilo manpo. Halabangso itum pen aklimsomar atum ta halatum pen aklimsomar atum aphan kethanji ke kopilo kethanpo ke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an sitame neli nangliphan nangkipupo alam kali sitame isi kachethan mek alam pensi neli kaningje dam lapen labangso alam ahok labang ke neli sitame nino chi-ot pen neli ningjeji lapen neli nangliphan alangliphan pule amen sungkonpe komat manchok aphan neli pupe sitame lason nangne, nangli cholote cholo, nangli junlote junlo, neli cholote cholo, neli junlote junlo. Kaprek aphan klimsomar aphan kephalangnoji aphan ilitum matha nangne. Jongsi ilitum jongsi non kachingthur mi atum aphan jongsi ilitum lason thanpon rong, lasonsi abe inghoipon rong pulo tangte ilitum kosonsi aphrang kedam theklang. Kosonsi itum kengkam chejor theklang. La-an alam chethandet aphi sitame voiphit ta dolang. Karbi Anglong angbong la-an akilu ta dolang, la-an akilom ta dolang. Ilitum angbong. Nangli thekser, nangli reser. Mesenlo. Tame kethekthe abang dolang, kachinine abang dolang. Lason kachomatha abang dolang. Klimsomar atum aphan lason. Biri kesot, duma kesot, hor kesot, lason. Lason athaksi thekponlong, hotel along punon, bar along punon sitame. Inut ke bahari kesar jongji, inut ke risomarso. Sitame latum jun rapetji, latum mong rapetji, latum do rapetji. Respect ke laso angbong konatlo kedo ke. Jongsi nangli ta, ba neli sitame, klimsomar atum angno kacheso pen ekdom hor jun, biri kemong, cigarette kangsip, lason pulo tangte respect avelo. Itum respect avelo klimsomar atum aphan. Lason thakthaksi klimsomar atum ta ilitum aphan respect avelo. Ilitum angno sitame, dom. Biri mongpo, cigarette mongpo, lasonpo. Ilitum angno sitame. Anke ilitum pensi kejalo laso alam abangke. Ilitum pensi, ilitum alongsi nangkopidunlo laso alam abang. Ilitum kopilo aklimsomar atum aphan pupo. Lasi ilitum mo, ilitum cho, ilitum jun puvoiphit sitame, ilitum chepatu nangji, lapen chere nangji. Kali pulo tangte mo apor anke ha bihek ningkan isi hini pensi biri kemong nangchengdetpo, duma kecho nangchengdetpo, hor jun nangchengdetpo, hor jun biri kemong lason pen chenglok mo kaprek kaprek kehingno akam sitame nangchanponpo. Lasi ilitum lahai aketer pen ke ilitum chinglu nangnelo, ilitum chepaklar nangpo lahai aketer pen. Sitame la-an alam chethandet aphi sitame dolang ilitum angbong. Inut banghini dolang lason angbong. Komane arong angbong lason ta do. Osomar atum aphan kephalangno. Komane abangke iko bangso pule pachonang ho. Pachonang. Chonang ho ho. Nanghnot di thapo. Ho, dok jok ko lake domepiklo pu. Iti pachomadak ko laso amonit ke iri thekthelo. Akai dingpilo. Nangli ta nangli sopo do thaiji. Ba risomar atum sitame lasonlo. Kaprek atum aphan ke, ode bai, ko eso bele, lasonsi thanji. Nangli ta nangli bong doji, nangli ta nangli ikji. Bang atum ta lason athaklo. Nangli jongsi bang asopo aphan jongsi nangli ta lasonsi abe kanghoi pulote, komane abangke mentu ne ke nangli sopo aphan sitame, bang atum sitame lasonpo. Lasi kadokave pen ahokpet alam abang lason henlo. Jun puke chinilo, cho puke chinilo, mong puke chinilo. Voiphit sitame ilitum kachere kedo nangji ke ladak henlo. Ilitum pen aklimso, ba nelitum aphan nanglangponra, asap-o kachesai, lapen asap-o kachere, la dopon nangji. Ilitum pen jongsi chereponpe, ilitum pen jongsi chiniponpe pulo tangte ilitum pen akibi, ilitum pen aklimsomar atum ke kopilo nangchinidun lang ke. Ilitum keklem kechokche, kechomathatap ajoine halatum ta nanghingnodundakpo. Halatum ta nangchokdundedetpo. Ilitum kechokche an soselo mo halatum kechokche nangchoklemji ke. Lasi donmarli, lapen korte ingjir, lapen kedo-an Karbi arat atum aphan, nanglitum aphan neli choningri ingtung. Lasi thanle thorle thor alamlo. Mong cho jun puvoiphit sitame ilitum klimsomar atum pen kacheterek choji, mate asap-o kachere choji. Laso ahormu nangvekji. Laso kacheterek chot ave, laso kopine kachere ave, komatlo, kopilo, komatlo nangpuji, pu laso ajoine si ilitum aman apeng tame ilitum chipi thekthedetlo. Kethe-o angno sitame ilitum biri cigarette mongphai, hor kejun varlai, ingta kecho ingtur payar vang, lasonlo. Lason athak si akethe atum ta lasonlo, osomar atum do, para ha atum ta mathathelo. Ingsiphai kacheso. Lasonsi damronglo. Rakia kecho ta isi a-fashion si damronglo. Akesar ope, akekri ope, sarmar ope, sarlar ope, risomar ope, angton isi. Ilitum akethe keding jongsi lason rong pulo tangte aklimsomar atum ke kopisi nangklemdun lang. Halatum ta lasonsi nangcharlidunpo. Ilitum ansose latum akehingno keklemji. Lasi donmarli atum lapen kadokave korte ingjir Karbi Anglong arat kedo atum an aphan sitame neli ahin pen kachiningri lahenlo. Ilitum choklem chokche an ason chokchelo, voiphit sitame ilitum kaprek aphan akimi atovar kethan ponji aphansi neli nanglitum aphan chiningrilo lapen nangli hingnodak voiphit sitame, neli hingnodak voiphit sitame, ahok neli hingnodak. Puvoiphit sitame nanglitum aphan neli akehingno alam nangthanthe. Neli hingnodak puvoiphit sitame nanglitum aphan neli akehingno alam nangthanthe lapen akehingno alam nangthan ingtungte. Lason thakthaksi nangli methang chojun pusitame neli methang cho, neli methang jun, neli methang duma ta cho, biri ta mong, hor ta jun. Puvoiphit sitame kaprek aphan ke neli ko-an jundetpo nang ta jun tiko. Neli ko mongdetpo nang ta mong tiko. Neli ko-an chodetpo le nang ta chun tiko. Lason abang ke nangne. Madu akorte sitame, majok sitame, ili Karbi akhei kedo-an majok sitame lason nangne. Cho pusitame, choche pusitame, klimsomar atum aphan lapen kechodet atum aphan sitame arta ikom pen kechodet atum si ke-onglo Karbi Anglong angbong. Laso ajoine si itum ke kepaprangdun thekthedet. Kechaklok adim ke ladak henlo. Arta kejun pen chotap chopru the thekthe ding thekthe. Lahenlo si isi pangbar dam me alam, isi pangbar dam alam abang ke lason henlo, pangbar dam me lapen tin dam me me. Ilitum kecheng pen ha bihek pen ra kiar ason nangkecho ajoine si ilitum the thekthe ding thekthe. Lason. Thi patok patak lason si ke-ong. Itum Karbi Anglong angbong. Mate ili Karbi amonit. Neli pen chenglo. Ha kethe thektik kethe angkor hosi ilitum lahai ra kiar ason kecho kehum, kopine kecho laso apotsi ilitum aphan asau body along sitame itum aphan effect lo, effect ajoine si itum the thekthe ding thekthe. Kopisi thanlang ma. Thekvai vedetlo. Lasi don marli atum, non osomar atum, klimsomar atum, rong rup arno sitame thekvai longledet hai, chepatu chepatu sitame latum mongji, latum choji, latum junji, te lake kopi apotlo. Epei epo ke ilitum aphan ethan thelo. Epei epo ke itum aphan ejaje. Nangliphan ta nangjaje, neliphan ta nangjaje. Horjun tu, biri mong tu, duma cho tu puke. Voiphit sitame keja abang do. Keja abang ke komatlo, nangli nelilo. Athe nangli pen neli kachere ave. Kacheso, kachepaklang, lasonsi damlo. Laso kacheso, laso kachepaklang ajoine ilitum akorte atum nanghingno dunlappo. Ilitum kachinghon amumar atum nanghingno dunlappo. Nanghingno lappo chot kali, nanghingno dunlaplo. Lasi itum kachere dun nang, kachepaklang ahormu nangne. Laso ajoine si ilitum Karbi Anglong nahok atok ati nahok le dam sitame aklimsomar bihek arta 18, 19, 16, 15, lahai arta ke koryang ta chingki theklo, biri ta mong theklo, bhang ta mong theklo, hor ta chun theklo, ajat ta theklo, kanghu kanghi ta theklo. Epi epo ke itum aphan ejaje, voiphit sitame labangso alam ilitum aphan kethan abang do komatlo pulo tangte lake ilitum angbong masi dolo. Komatne ke komatne aphan thanlo, komatne ke komatne aphan chethanlo. Mo pen chethan alam thakthak si. Mongdetnon tiko noi tibe jile, jundetnon tiko harlung isi be jile, chodetnon tiko la e-om be jile, dokpik, mongmepik, junmepik, lasonsi chethanji. Halaso junmepik, dokpik, mongmepik pu laso kebai ajoine labangso amonit akai isi ke hingno puke pudam un-e, voiphit sitame amethang a-ok abang apran aphan memedet. Lapen labangso akai along isi aketer dokoklo. Non son athai neli kai along isi aketer dolo. Lapen menmen kachekak unji pu ahormu kali. Menmen si kiri bupji pu ahormu, ke-unji ahormu ta kali. Lasi don marli atum, ilitum chere ponvik nangji, non aklimsomar atum aphan keder apor, apor ke keder onglo. Ilitum chini nangpo, non an ke ilitum chini nangpo, lahai ahormu hingno. Rat kepaklang ahormu kali, rat along kacheso nangpo ahormu kali, rat along chepaklang nang, isi phaira mi pasujun na chepaklang nangpo ahormu kali. Voiphit sitame komatlo neli lam nangkarjupo ke. Majok ko nangkarju abang ave. Nungve neli kaningje, lake neli ningjelo. Voiphit sitame nangkarjuji abang ave. Lapen labangso alam keklemji abang ave. Neli ningje sitame ningje jongjong. Neli labangso alam arjan neli sonse ta sonse jongjong. Nanglitum karjuji abang ke kali. Lake hok alam lo. Non alam arjulonglo, o lapu cholo, penap pen lason thai long ta keklempo. Komatne abang aphan ke sopo, hedi ko. Jirpo, e ko jirpo. Jirpo le, la me kethan thulo, jirpo hijan kachedonni pu pen chenglo. So jirpo hijan kachedon pen ajoine si halabangso nangjirpo ke akai nangno dundakpo. Lata nangli mathadam nangji. Lasi to korte ingjir, neli lapu-ansi neli lam kangton longpo, neli lam ningje-olo, lapen chokchokche do-an sitame neliphan nangdiya pontha, nangdiya pon-ikpo pusi nanglitum aphan ning chethelo. Lasi nanglitum ta ning chebitu labangso alam, neli kaningje pon alam. Lasi chokche do-an sitame neliphan nangdiya ponnon, lapen channel aphan subscribe tha, labangso mate lason thakthak kachepare seroiji alam nanglitum jongsi arju ingtungduk pulotangte, labangso channel subscribe non lapen bell icon tap non, anke neli video arnivang ajo vangsi neli video uploadji, lapen lason thakthak ilitum kachethan kachepachini, bidi sore kachepachoi aphansi neli kabor-i. Lasi to tangte korte ingjir atum, nungve apor an le ington ponnang, dome thakme. Kardom.